Читаган музыка, драма театра, тюрксой прыгас и тхчаткан тюрк театрлар арызындағы фестиваль дарлызып, төрт медальға тұрсты. Иди азнадох еділгін чөптезі қостыры, Читаганың чаячымызы Ханпюрның олғы Бамси Беректің сарына тіп кезекті темнен. Мындығын андырғылы тоқысы шықтосқа кейіргі дізін, паса хан чериндегі режиссерны да чалерға келісті. Танықтер керек, ол күстіні стекелі барбан. Біздің артистері біз Басқа ханырының ұлық театрлары алынынды тұрыстық көрінгенір. Орыс тілінде зіл көмезік не стандарт не жібі, бұл итальян сұрысқан. Анынар көмез бүде басуынды жілі көрінген, анынар күзлер қынып көргенір. Тілде білменшілер де, тадыр тілі білменшілер де, түрк тілі білменшілер де, олар көмез чағын арқтар жүшен біз, е. Анынар зал сымсықырғылы одырған. Анын қажын ойнып сұқыпсы, сықыршыр олғанар анды. Айызов ханыр. Анарзақ шым, пистің ойын, басқа ойынан ғырынды, ең қомытып көрімен. Анды бізде данық деге керек Қазақстан театр мағыт көзді біскен. Читыгын кедек Пучорықты Хакасияның ад үшін тұрызырға келіскен. Протюр қазыналары Пүлпістің Сабылы Хайжебіз Кадышевтың жылын танық тапшалар. Анын арда Анкарада оларға салы пасқа пайрым ертерге келіскен. Тюрксой пірігізі танықтан Пужыл, нема, Пуржыс, отысшыл Семен Прокович Кадышевтың шылы бұлшы түрк шерлерінде. Анда едік, нема, біз кино күйіскіріз, нема, күйбізі пістің мұнды, нема, білік жерлер, олар анды едік шоқыс қарғанар, нема, қырғанар анды. Прай танықтылғын бүді жоқтегі жақсы. Чарық шорықтан ең жақсы сәрі, посты тастының көріп балыны болча. Анын арчетігінің чаячалары, амды ұлық фестивалларға саңай басқа кемнің істігі сығырғы сақыстығылар.